guys, how are you doing? Today, we will do a review talking about numbers, okay? And today, we have an extra activity in a separate sheet, okay? Let's review the numbers. Let's count. One. One. Two. Two. Three. Three. Four, four, five, five, six, six, seven, seven, eight, eight, nine, nine, ten. Let's count. One. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight. 9, 10. Ok? Guys, hoje vocês têm uma atividade na folha separada. Vocês têm que colorir. Color the numbers. Tem que colorir os números. Mandem fotos de vocês fazendo a atividade. Eu tô morrendo de saudade de vocês. Um beijão. Bye, bye and see you.